Halo guys, kali ini kita unboxing memori untuk MacBook Mid 2012. Ya, ini dia Mac Memory DDR3L 2x8 GB 16 GB ya, 1600 MHz. Pertama kita tutup MacBook Pro nya dibalik, kemudian melepaskan skrupnya. Kita lepaskan dulu skrup 3 di atas ini dulu. Ini yang di atas ini lebih bertekanan ya. Itu baru dilepas skrup sekelilingnya yang lain. Setelah itu baru kita lepas tutupnya. Kemudian kita bersihkan dari debu. Ini memori di situ. Dan ini memori kita yang baru dari Corsair. Kita lepaskan konektor baterainya dengan Oke, udah lepas. Setelah lepas konektor baterainya, kita sekarang aman untuk mengganti memori. Kita tarik penahan memori ini
ke arah luar sampai dia pop out ya, seperti ini. Ulangi langkah yang tadi dengan melonggarkan tekanan ini. Oke, kita singkirkan memori lama. Nah, inilah memori barunya. Pastikan pasangannya sama ya. Ini tanda penandanya, berarti ketemu yang ini. Masukkan modul memori paling bawah ini sampai bunyinya klik. Ulangi lagi langkah yang tadi untuk memori kedua. Oke, kita pasang lagi baterainya. Ini kita taruh, tutup MacBook Pro. Kemudian kita pasang kembali sekrup-sekrupnya. Kita mulai dengan skrup panjang ini dulu, mulai dari yang paling kiri. Setelah itu baru kita pasang skrup di sekelilingnya. Setelah semua skrup kita pasang, kita balikkan dan kita hidupkan MacBook Pro kita. Okay folks, thank you for watching. Goodbye.